Amin.
المرضى ويرزقكم بالله ويغفر لمن يشاء ويعطي من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شر الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شر الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شر الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السامدين محمد نبيا رضينا بالله ربا بالسامدين محمد نبيا رضينا بالله ربا بالسامدين محمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر من مشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر من مشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر من مشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تطيع الطائفات والله. آمنا بالله واليوم الآخر تطيع الطائفات والله. آمنا بالله واليوم الآخر تطيع الطائفات والله. يا ربنا واعف عنا والذي كان منا. يا ربنا واعف عنا والذي كان منا. يا ربنا واعف عنا والذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام على دين الإسلام. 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 يا قوي يا متين اكشف شر الظالمين. يا قوي يا متين اكشف شر الظالمين. يا قوي يا متين اكشف شر الظالمين. صلى الله على المسلمين صلى الله شر المؤمنين. صلى الله على المسلمين صلى الله شر المؤمنين. صلى الله على المسلمين صلى الله شر المؤمنين. يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا حكيم يا قدير. يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا قدير. يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا قدير. يا مالك الأمر يا كاشف الغم يا من يهدي
يا غالي الهم يا كاشف الغم يا من يهدي يغفر لنا يا غالي الهم يا كاشف الغم يا من يهدي يغفر لنا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ورد عن الصحابة أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفضل يا رسول الله حبيبنا شكر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ورثته وأزواجه وذريته أنه في بلده كلنا يقوم بأسراره وأنواره معروضه في الدين والدنيا والآخرة ويعلم نفسه ما يرزقنا ما عبده ويتوفى من يحسن في سورته والفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم محمد بن عبد العال وصلى الله وسلم معه ويرضى محبوب المعين والجنة ويقعنا بيسار أنواره وعلومه من البركاته في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
الآخرة دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدنا ولأهلنا ولمشايخنا بالمعروف والعافية وعلانية الله ونبلغ قلوبنا وقلوبنا المرض والتقى ونتقي أعمال مثل القيامية والبناء بجسمة الجامعة لكل صلي على سيدنا ومحمدا بإسمة محمد صلى الله عليه وسلم Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن
فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تقرب الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى
يوم يصدر الناس أشهادا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا وأصرن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لرب الخير لشهيد. أفلا يعلم الكتاب وما بالقبور وحصل ما بالصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. لا إله إلا الله ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون اليمين ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا ينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مرسلة في عمل ممدد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Biar mag-isa dito. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم عصف مأكول. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يرد على طعام المسكين وويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم
ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن واشهد بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت عليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. Mari sama-sama kita membaca doa
Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم ارحمني بالقرآن اللهم ارحمني بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة من كل شر واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير عملنا خاتمة وخير أيامنا يوم ألقاك به اللهم إنا نسألك عزة هنية ونية سرية ومرة غير مخزي ولا واضح اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاة وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات وذكرنا وذكر موازيننا وحفظ إيماننا وارفع درجتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئتنا ونسألك الأولى من الجنة اللهم إنا نسألك الحديث برحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan lillahi ni'mahu wa bihamdihi wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kita berjumpa kembali setelah libur Ramadan dan lebaran. Menyalahi wa izin doa wa atul khair. Mudah-mudahan Allah benar ibadah puasa kita dan mudah-mudahan kita diberikan ilmu berkat majelis Akbar Mustafa, diberikan ilmu yang kita pelajari, ilmu yang bermanfaat. Kita akan melanjutkan kitab yang baru, kitab Hidayah. Sebelumnya sudah kita bahas kitab Hidayah Muqaddimah. Insyaallah kita lanjutkan
Dan lupa betul-betul kita cetak lagi. Silakan mendengarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala rahmatullah anna fi qalbihim ala salati ahwal wa jul qalbi inna lillahi ya dan ila ma'adi wa la yaqti bi wajhillah ta'ala ar-rahmatul akhirah fa hada min al-fa'ili wa rajul orang yastami bi ala hayatil akhirah وينال بالأحمد والجاه والمال وهو عالم بذلك مستشعر في قلبه وكالتهاني وخشى المقصد فهذا من المفاصل قوله صلى الله عليه وسلم من ازداد علما ولم يزدد هدى lam yastaqim wallahi la tu'la wa wallahu a'lam. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala nawaitu ta'alim wa salatu wa sunnatu rasulillah wa du'a ala huda wa qala zakati bi tawabillah wa qala wa qul bi sama amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, para guru, para asatidz, seluruhnya yang saya hormati, mudah-mudahan dalam umur sehat walafiat. Di sini Imam Ghazali menjelaskan tentang 3 keadaan penuntut ilmu, 3 golongan jenis orang mencari ilmu. Wa alam rahimahullah, ketahuilah semoga Allah merahmati yang kendaraan, an-nasa fi talabil ilmi ala thalathati ahwal. Orang dalam menuntut ilmu itu ada 3 keadaan. Menuntut ilmu ini dasar kita ciptakan, bukan dasar anak aja. Nanggu hajat wajib mencari ilmu, bukan dasar dinian atau latihan aja, tapi sederhana latihan dan dinian wajib menuntut ilmu. Tuhan anon wajib menuntut ilmu. Sampai kapan? Sampai mati. Tidak ada kata-kata sampai belajar. Karena Nabi yang mengatakan carilah ilmu. Dari mulai kita dilahirkan sampai kita di dalam lahat sampai mati. Jenis orang menuntut ilmu ada 3. Yang pertama, rajulun, seseorang thalabul ilma, menuntut ilmu, lihat dakhilahu zadan ilal ma'ad, tujuannya untuk mengumpulkan bekal akhirat, cari sanggup buat mati. Walam yakti ila wajhullah wa darul akhirah, tujuannya hanya semata-mata lillahi ta'ala, dan tujuannya untuk mendapatkan akhirat. Fahada minal faizin, inilah orang-orang yang beruntung. Inilah orang-orang yang beruntung. Murni tujuannya karena Allah Subhanahu wa taala, bukan hal yang lain. Apa tanda-tandanya? Tanda-tandanya dia menuntut ilmu bukan untuk unggul di antara teman-teman. Dia menuntut ilmu
hanya semata-mata ingin bahagia di akhirat, bukan untuk mencari dunia, bukan untuk mencari tenar, popularitas, atau supaya nanti dia dihormati orang, bukan. Murni tujuannya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengikuti apa yang diajarkan Nabi Muhammad SAW. Gak mesti jadi guru orang belajar, gak harus jadi dai orang belajar. Yang penting ilmu itu bisa menyelamatkan dirinya menjadi orang yang bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Jadi pembisnis yang sukses karirnya di dunia dan sukses di akhirat, bermanfaat di dunia dan bermanfaat untuk bekal di akhirat. Itu tujuan belajar. Selamat. Inilah orang-orang yang beruntung. Yang kedua, rajulun talabahu yas'ina bi alahiyati al-hajiyah. Orang belajar tujuannya untuk keperluan kehidupan dia di dunia. Yanala bil izza wal jah wal mal. Dia ingin jadi orang pintar supaya dia menjadi orang yang dimuliakan di dunia, memiliki kedudukan, memiliki harta yang berkecukupan. Wah, alim tidak, dan dia tahu niatnya dia gitu. Mustasmirun biqalbihi raqaqatan halihi. Raqaqatan halihi. Dia merasakan di hatinya bahwasanya lemah keadaannya, kisah maksudnya tujuannya tidak baik, tujuannya kotor, bahaya dengan ini berbahaya. Ini yang kedua ini berbahaya. Kalau tujuannya seperti itu, maka fa'in ajalahu ajalu qabla taubah, kalau dia wafat sebelum taubat, khifa 'alaihi su'ul khatimah, dikhawatirkan meninggalnya dalam keadaan kurang baik, walaupun gambarnya dia sedang menuntut ilmu, tapi tujuannya bukan karena Allah. Wa baqiya amruhu fi khataril masyiah, keadaannya dalam keadaan bahaya. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, luruskan niat ketika kita belajar, terutama anak-anak kita yang sekolah. Jangan dibikin niatnya untuk jadi orang yang akan mendapatkan dunia, yang akan mendapatkan pangkat, yang akan mendapatkan kemuliaan di dunia. Jangan. Luruskan niat cari ilmu karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya selamat hidupnya di dunia dan bahagia di akhirat, sehingga mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Kalau tujuan yang nomor 2 tadi itu dia tidak berubah, maka dikhawatirkan dia menuntut ilmunya bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dikhawatirkan keadaannya dalam keadaan yang buruk. Jika dia tidak segera taubat, tidak segera merubah niatnya, dikhawatirkan su'ul khatimah. Belum terlambat. Ayo sama-sama kita rubah niat. Apa sih tujuan kita belajar? Apa sih tujuan kita sekolah? Apa sih tujuan kita mencari ilmu? Luruskan niat semata-mata tujuan supaya kita seberataan selamat. Amin. Dan ta'ala. Wa in mufiqa li taubat qabla qulil ajal, kalau sudah kita rubah niat kita yang tak baik menjadi baik sebelum kita wafat, Allah dengan amal, kita niatkan ilmu yang kita pelajari akan kita amalkan
wa tadaraka ma farata minhum min salat iltaqa fil faizi, maka kita akan berkumpul bersama orang-orang yang beruntung. Golongan pertama tadi yang niatnya bujur-bujur karena Allah Subhanahu wa taala, yang niatnya bujur-bujur ingin mengamalkan ilmunya, maka ketika kita taubat kepada Allah, ya Allah, ulun niatnya kurang bagus, sekarang ulun luruskan niat ulun, semata-mata ulun belajar supaya ulun itu bahagia di dunia dan di akhirat lillahi ta'ala, niat untuk mengamalkan ilmu. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim, ulun niat belajar dan mengajar, wa nafa wal ittifaq, ngambil manfaat dan memberikan manfaat, wal ibadah wal istifadah, memberi faedah dan mencari faedah, wal hatta ala tamassuk bi kitabillah, saling memberikan nasihat untuk berpegang Al-Quran wa sunnati Rasulillah, berpegang dengan sunnahnya Rasulullah SAW, wa dalalah al-huda, niat untuk menunjukkan hidayah, wa dalalah al-khair, menunjukkan kebaikan, ibtigha'a wajhillah, semata-mata karena Allah, wa mardatillah, dan ridhonya Allah, wa qurbi, tertinggi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini niat untuk belajar. Itu yang diajarkan oleh Imam Abdullah Al-Haddad, penulis Rohibul Haddad. Amalkan. Kalau belum hafal bisa dicari, tulis, dicari niat belajar Imam Abdullah Al-Haddad yang selalu ulun baca sebelum mengajar. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadakkur wa tadkir wa naf'a wal intifaq wa ibadah wa istifadah. Aku niat belajar dan aku niat mengajar, aku niat mengingat dan saling mengingatkan, mengambil manfaat dan saling memberi manfaat, mengajak berpegang dengan Quran, berpegang dengan sunnah Nabi, semata-mata karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu niat belajar. Niat belajar, insya Allah kamu kita sebelum belajar bujur-bujur berniat, yaitu insya Allah ilmu yang kita dapat bermanfaat. Kita ini saling belajar, semuanya saling berbagi. Kalau gak ada yang hadir, gak ada yang ngajar, gak ada yang ngajar, gak ada yang hadir. Jadi semuanya saling berbagi, mengambil manfaat dan memberi manfaat. Itu niat benar. Mengamalkan ilmu yang kita dapat, salah satunya saling mengajarkan. Walaupun satu ayat, apa yang kita dapat ajarkan, sampaikan. Yang ketiga, rajulun tsalits istahwadha alaihi syaitan. Yang ketiga ini sudah dikuasai oleh syaitan, niatnya kurang baik. Wattakhadha ilmahu dhari'atan ila takatsur bil mal. Dia mencari ilmu, belajar setinggi mungkin untuk sebagai perantara mengumpulkan kekayaan di dunia. Tafakhur bil jah, untuk berbangga diri dengan pangkatnya. Ta'azzuz bi kasratil ajra, untuk menjadi mulia dengan banyak pengikutnya, banyak followernya, banyak umatnya, banyak jamaahnya. Yadkhulu bi ilmin kulla madkhal, dengan ilmunya dia manfaatin untuk mencari kemuliaan-kemuliaan yang sifatnya sementara di dunia. Roja ayat dia minat dunia wa tarah, dengan ilmunya dia memuaskan nafsunya, hajat-hajatnya. Wa huwa ma'adhalika yudmiru bi nafsi annahu indallahi bimakan, dan dia nggak sadar, dia menyangka dirinya pun mulia di mata Allah Subhanahu wa ta'ala, menganggap dirinya ini buruk, menganggap dirinya orang alim, dasar bujur alim, dasar bujur berilmu, tapi niatnya salah.
Niatnya salah. Bisa diisi mati ulama karena memang butuh dia menggunakan atribut ulama. Ilmunya ada, tapi tujuannya beda. Tarassumi birusumihim bizayyi wal mantiq. Pakaian ulama, ucapan ulama, pandai berpidato, pandai berdalil. Maka lebih ada dunia Allah. Tapi hatinya, tujuannya secara zahir dan batin, apa yang diucapkan beda dengan apa yang diperbuat. Dia betul-betul mencari kesenangan duniawi. Bahaya hal inilah niat yang menghancurkan, membinasakan. Wa minal hamqa al-maghruri, niat orang-orang yang tertipu. Sebelumnya sudah kita bahas bagaimana setan itu kalau mengelabui orang-orang yang belajar. Bagaimana setan itu bisa menggoda orang berbuat baik, dimanfaatkan oleh setan kebaikannya untuk disalahgunakan, dirubah niatnya, dirubah tujuannya, dan yang paling berbahaya dia tidak sadar dan menyangka dirinya mulia, menyangka dirinya adalah orang alim, menyangka dirinya termasuk golongan orang yang mendapatkan keutamaan ilmu, padahal di mata Allah tidak ada harganya. Di mata Allah tidak ada harganya karena Allah mengetahui niatnya, Allah mengetahui isi hatinya, dan itulah yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahwa kafir, jangan lupa Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Wahai orang-orang yang beriman, kenapa engkau berbicara dengan apa yang tidak engkau lakukan? Besar murkanya Allah, engkau berbicara tapi engkau tidak melakukannya. Hanya sebagai teori tanpa diamalkan. Kita sering dengar, bapak-bapak sering dengar, ibu-ibu sering dengar, kalau orang alim meninggal dicabutnya ilmu. Wafat seorang guru dicabutnya oleh Allah ilmu. Yang dicabut itu bukan ilmunya, ilmunya ada, kitabnya masih ada. Ini kitab ini 997 tahun yang lalu beliau dilahirkan. Tahun 450 Hijriah Imam Ghazali lahir. Ngarannya Muhammad bin Ahmad. Ngaran bin Muhammad, bapaknya Muhammad, kayunya Muhammad, bapak kayunya Ahmad. Lahir di Khurasan, desa Atus. Ayahnya cuma tukang pintal benang. Tapi tiap hari pengajian berdoa sama Allah supaya kita mempunyai anak-anak yang tadi, yang alim, yang bermanfaat. Meninggal tahun 505 Hijriah, umurnya tidak tua, cuma 55 tahun, tapi karyanya ratusan. Menguasai berbagai bidang ilmu, baik ilmu fikih, baik ilmu kalam, baik ilmu balaghah, baik ilmu filsafat, ilmu kedokteran, dan segala bidang ilmu beliau menguasai, sampai tidak ada satupun ulama di dunia ini sampai detik ini yang mendapatkan julukan Hujjatul Islam kecuali beliau, Imam Ghazali. Hujjatul Islam, dalilnya Islam, Imam Ghazali. Karena semua aliran di saat itu yang menimpa semuanya terbantahkan oleh Imam Ghazali dari desa Tusi, yang mana di situ penduduknya rata-rata pegawai memintal benang. Ayahnya tukang pintal benang, orang yang soleh, yang alim, yang warak, selalu mendoakan jika berjumpa dengan orang-orang soleh, semoga anaknya menjadi anak yang bertempat, anak yang soleh. Akhirnya dikaruniai dua kakak adik, Muhammad dan Ahmad. Muhammad Siddiq Imam Ghazali, Ahmad saudaranya juga dari Allah yang berdakwah menebarkan ilmu di seluruh dunia. Menggantikan beliau ketika mengajar di salah satu madrasah di Bawang Nurul
biografi yang begitu indah Imam Ghazali. Dia berbilang, niat paling penting niat. Rasulullah pernah bersabda, "Ana min ghairi dajjal, akhlafu 'alaikum min ad-dajjal." Fakila wa ya Rasulullah wala ulama su. Kata Nabi, aku lebih takut daripada dajjal. Ada yang lebih takut sama Nabi daripada dajjal. Dajjal ini fitnah di akhir zaman. Enak kalau dajjal keluar. Dan ini sudah disebutkan sama Nabi. Banyak yang keempat lawan dajjal. Karena dia akan membujuk dengan kenikmatan yang semu, mengajak orang ke surganya. Dajjal akan menipu dan banyak yang tertipu. Tapi Nabi lebih takut daripada dajjal. Kepada umatnya, aku lebih takut daripada dajjal. Sahabat bertanya, wah ya Rasulullah, siapa ya Rasulullah yang bertakuti daripada dajjal? Rasulullah ulama orang alim tapi menyesatkan. Itu lebih ditakuti Rasulullah SAW daripada. Kenapa? Karena kalau orang itu alim, dia bisa diumpati orang banyak, pengikutnya banyak. Kamu sipil menyesatkan, pengikutnya terungkap. Itu yang paling ditakuti oleh Rasulullah SAW. Dan setan itu paling senang godain orang-orang yang alim, yang berilmu. Kalau cuma orang awam, mungkin setannya yang datang pangkatnya biasa-biasa saja. Karena kalau orang awam itu dia berbuat salah, dampaknya dasar diri seorang. Tapi kalau orang yang dia itu memiliki umat yang banyak, itu yang godaannya salah. Dan itu yang betul-betul berat. Dan itu yang paling ditakuti Rasulullah SAW, melebihi daripada dajjal. Ulama orang alim banyak, tapi orang yang mengamalkan dikit. Ketika orang alim meninggal dunia, ditaburlah ilmu. Yang dimaksud adalah orang-orang yang mengamalkan ilmunya. Ilmunya ada. Ini 900 tahun lebih Sidin Imam Ghazali meninggal dunia, tapi ilmunya masih ada, bisa kita baca. Ini bisa kita baca, tertulis. Cuma orang-orang yang mengamalkan tulisan-tulisan ini, itulah yang diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang ditaburnya ilmu, ditaburnya orang-orang soleh yang mengamalkan ilmu yang ada. Pendidik, murabbi, itu yang sangat kita perlukan untuk hidup di zaman sekarang. Contoh panutan, itulah yang sangat penting untuk anak-anak kita, untuk diri. Akhlaknya bagus, kepada orang tua berbakti, kepada masyarakat menghormati yang tua, menyayangi yang muda, sesama guru saling menghormati, menyambut silaturahmi, syariatnya jelas, sholatnya jelas. Itulah mereka orang-orang yang mengamalkan ilmunya, dan itulah para pendidik, bukan sekedar alim, tapi amil mengamalkan ilmunya. Ini yang jalan. Karena ilmu bisa didapatkan oleh siapapun, walaupun orang itu tidak beriman. Orang itu tidak beriman, tapi kalau dia belajar, dia jadi orang alim. Tapi percuma kalau cuma alim tidak diamalkan. Karena amal adalah buah daripada ilmu. Ilmu hanya sebuah pohon, amal adalah buahnya. Pohon tak berbuah, tidak bisa diambil manfaatnya.
Sehingga ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang diamalkan sedikit demi sedikit, yang penting diamalkan. Jangan sebagai orang yang berilmu menggunakan ilmunya disalahgunakan. Ibarat orang menjual pedang kepada pembegal, maka penjual dan pembeli dalam dosanya sama, guru dan muridnya dalam dosanya sama, memberikan ilmu kepada orang yang menyalahgunakan ilmunya. Ilmu tidak boleh disalahgunakan, ilmu diamalkan. Itu yang ditakutkan Rasulullah, orang yang menyalahgunakan ilmu. Melebihi Rasulullah takut dengan dajjal yang mengelabui umatnya. Orang yang berilmu bisa lebih bahaya. Wahai anak dajjal, ghayatuhu atilah. Dajjal tujuannya menyesatkan. Wa mithlu hadzal alim, adapun orang alim ini insarafa nas an dunya bi lisanihi wa maqalih. Jika orang-orang itu berpaling dari dunia karena nasihat lisannya, ucapannya, bahwa da'ina ilaiha bimakhla'ali wa ahwalih, tapi malah orang yang berilmu ini tingkah lakunya, gerak-geriknya mengejar dunia, ucapannya menyeru orang supaya menjauhi dunia, tapi tidak sesuai dengan gerak-geriknya. Padahal lisanul hal, ucapan yang nampak dari gerak-gerik itu antok, yakni afsah, Allah lebih berdampak min lisan yang nakal daripada sekedar lisan ucapan saja. Maksudnya apa? Perilaku lebih mengena daripada ucapan. Dakwah dengan perilaku itu lebih berdampak pada orang yang melihatnya daripada dakwah dengan lisan sekedar ucapan saja. Karena sekedar ucapan teori semua bisa, tapi akhlak, perilaku yang baik ini yang lebih berdampak bagi mereka yang melihat, bagi mereka yang meniru. Anak-anak itu kalau masih kecil, umur 2 tahun, 3 tahun, apa yang dilakukan kulitannya dia meniru, dia melihat gerak-gerik itu lebih berdampak daripada sekedar mendengar ucapan. Jadi kalau ingin anak kita anak-anak yang soleh-soleha, tampakkan kepada mereka di rumah kulitannya mengajarkan yang baik-baik. Bapaknya nyuruh anaknya ngaji entah maghrib, tapi bapaknya nonton TV. Kayak apa kan anaknya mau ngaji? Bapaknya nyuruh anaknya sembahyang sholat, tapi bapaknya tidak sembahyang, main HP. Nyuruh anaknya jangan main HP, tapi bapaknya main HP depan anak-anak. Anak-anak itu melihat sosok yang bisa ditiru, tunjukkan yang baik-baik. Karena dakwah dengan perilaku lebih berdampak, mengena daripada cuma dengan ucapan saja. Lisanul hal antaku min lisanil maqal. Wa tiba'un nas ila musa'adati bil a'mal am yalumina ila mutaba'ati bil aqwal. Tabiatnya manusia untuk meniru perbuatan lebih cenderung cepat mengikuti daripada mengikuti sekedar ucapan saja. Wama afsadahu hadzal maqul, betapa rusaknya orang yang golongan ketiga ini, dia punya niat yang tidak baik dalam mencari ilmu, menyalahgunakan ilmunya di a'mali akthar mimma aslahu bi aqwalih. Ucapannya bagus tapi perbuatannya tidak sesuai dengan apa yang ditanjurkan. Betapa rusaknya perbuatan orang ini lebih merusak daripada ucapannya. La yastadrikul jahil ala raghbah di dunia illa istidraki ulama. Tidaklah orang-orang bodoh, orang-orang awam berani
rakus mengejar dunia, tamat kecuali karena mencontoh keberanian para ulamanya dengan dunia. Melihat orang-orang yang golongan ketiga yang menyalahgunakan ilmu dalam perilakunya dengan dunianya, sehingga orang-orang awam ini menjadi berani melihat guru-gurunya seperti itu. Bagaimana dengan orang awam? Pokok solo ilmu sababan, maka menjadikan ilmunya sebagai sebab wijaro ati ibadillah alam asyid, menjadikan hamba-hamba Allah berani melanggar, bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nafsuhu al-jahilah berbillatul ma'adalik, sedangkan dia seorang yang alim yang menyalahgunakan ilmunya tadi, dia tak paham kalau dirinya ini menyesatkan umat. Dia menganggap dirinya sebagai ulama, padahal dia menyesatkan umat, dan dia menganggap dirinya itu tad'u ila ayyahunna Allah bi'ilmi, Allah akan mengaruniai pahala yang besar berkat